Mari Alkatiri konsidera podér judisiáriu inkonstitusionál tanba la tuir Konstituisaun. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, hato'o kestaun ne'e liuhusi konferénsia ba imprensa iha nia rezidénsia Ferrol, kuarta ne'e, relasiona ho aprovasaun proposta lei númeru 10/Sesta Primeira, rejime jurídiku ba garantia mobiliáriu. Mari Alkatiri konsidera podér judisiáriu ne'ebé Parlamentu Nasionál aprova ne'e inkonstitusionál tanba la tuir Konstituisaun ne'ebé mak iha. Tuir Alkatiri, governu no Parlamentu Nasionál aselera aprovasaun reforma judisiáriu ne'e hodi taka irregularidade sira ne'ebé mak Kámara de Kontas identifika ona iha mandatu tinan 10 liubá. Tanba saida, ita haree, desde ke podér polítiku ema na'in-rua tuur iha leten ne'e toma pose, persegisaun oioin, desizaun oioin. Husi ema cleaner de'it mós, se la iha dokumentu partidu labele servisu. Mas ne'e ba sidadaun, ba instituisaun Estadu, grave tebes. Uluk atu halo tiha Prezidente Repúblika sai juís boot iha rai ida-ne'e. Ho lei ida ke sira aprova ba indultu, komutasaun de pena. Prezidente da Repúblika sai fali hanesan juís boot, hanesan uluk, liurai sira uluk ne'e, mas sira mak haruka hukuman mate sira mak deside. Hukuman moris sira mak deside. Prezidente Repúblika atu simu knaar ida-ne'e. Podér judisiáriu ida-ne'e, ho ami-nia intervensaun, konsidera ida-ne'e inkonstitusionál, ka la tuir Konstituisaun. Tanba ne'e maka bele trava uitoan. Se lae oras ne'e, la iha ona dalan ba atu trava. Agora, tanba sai tiha relatóriu Kámara de Kontas ninian ke hatudu sala barbarak ke ekipa Primeiru-Ministru nian ho nia rasik halo iha tinan naruk. Agora, ui, aselera logu, aselera kedas sira-nia, sira halai, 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 para atu taka sira-nia sala. Se só bele taka sira-nia sala, entaun kontrola judisiáriu. Kontrola Ministériu Públiku, kontrola KAK, kontrola tribunais. Ne'e mak akontese daudaun ne'e. I ohin desizaun ke ohin atu foti ne'e, grave tebes. Grave tebes. Tanba ne'e ha'u konvoka konferénsia de imprensa urjente ida-ne'e, ha'u-nia asuntu maka ne'e. Situasaun iha Timor-Leste grave tebes. Independénsia da judisiária ohin atu mate, atu moris saida, ditadura da oligarkia. Se Prezidente da Repúblika, Primeiru-Ministru, ka Primeiru-Ministru, Primeiru Repúblika, Governu, Prezidente da Repúblika. Ditadura klaru. Ditadura ida ke ho kapa ba demokrasia orientada, demokrasia komandada. Demokrasia, ditadura ida atu komanda saida mak ho kapa ba demokrasia nian. Sekretáriu-Jerál Partidu Fretilin afirma, ho reforma judisiáriu ne'e sei halo tribunál la iha independénsia ona, tanba Primeiru-Ministru no Prezidente mak deside no la liu husi podér Konsellu Estrutura Supremu Judisiál nian, maibé ema ne'ebé mak hala'o profisaun iha justisa to'o tinan 20, bele sai mós Prezidente Tribunál Rekursu. Tanba ita haree, loloos, desizaun Prezidente do Tribunál de Rekursu, la'ós vitalísiu. To'o nia tempu nia sai. Maibé lei para atu defende independénsia Tribunál Rekursu hanesan Tribunál boot liu agora. Dehan ema ke atu troka nia tenke ser ema ida ke servisu ona iha Tribunál de Rekursu, para bele troka nia. Lei ne'e klaru. Ha'u foin lee fila fali Konstituisaun, mós hatete halo nu'usá. Agora sira muda dehan lae. Sé mak troka nia, presiza de'it atu sai ona profisionál de justisa, liuliu de tribunais, de Ministériu Públiku, durante tinan 20. Signifika katak juís sira ida ne'ebé de'it, desde governu hakarak, nia maka sai ba prezidente do Tribunál Rekursu, nia mós bele. I la konsidera tan podér Konsellu Superiór da Magistratura Judisiál. Ke prezidente nomeia ona, nomeia ona. Porque o poder, Konsellu Superiór Majistratura Judisiál ke devia halo proposta inisiál, la iha. Parlamentu Nasionál liuhusi reuniaun plenária estraordinária kuarta ne'e aprova ona proposta lei númeru 16/6 segunda atu halo alterasaun ba lei númeru 25/2021, lei organizasaun judisiária, ho votu a favór 39, kontra 18 no abstensaun ida. Lamberto da Silva, Luciano Amaral, GMN.